Bienvenue au balado, la victoire de José. Je suis Darcy Lacerte et je vous présente l'épisode 3, le ballon de la liberté. Découvrez comment une petite guerrière solitaire a transformé ses réflexes de survie en une force collective, du mur solitaire de sa maison jusqu'au centre du gymnase. Suivez le parcours émouvant d'une jeune fille qui a brisé sa cage pour devenir le bouclier des autres. Une histoire de résilience où un simple ballon devient la clé de la liberté. 450 regards posés constamment sur elle. Un mur, un ballon, aucune frustration, son seul souhait, une paix sans plaie, mais on la surveille. Elle lance le ballon, il revient vers elle jusque-là, tout est normal. Mais il est hors de question qu'il s'éloigne, s'il roule jusqu'à la rue, ses ennemis le détruiront, il éclaterait avec fracas, et elle refuse cela. José veut jouer, tout simplement. Elle veut qu'on la laisse tranquille. Après tout, elle est chez elle, devant sa maison, seule avec son ballon. À 10 ans, José Bellemare en a marre, elle est tannée d'être harcelée. À l'adolescence, sa vie a changé. Discrètement un jour, elle a levé les yeux de son mur. Elle a vu les autres, elle a vu l'intimidation, elle a vu leurs larmes. Elle a ressenti leur détresse et elle a décidé de devenir leur bouclier. Elle est forte, elle connaît leur souffrance, elle sait. Elles ne sont que quelques-unes à vouloir faire peur. Elle va les affronter, car les filles qui subissent leur méchanceté ont besoin de son aide et avec gentillesse, elle osera relever ce défi. Durant son enfance, son seul ami était un ballon. Puis, sous sa protection, les langues se délient, on commence à lui parler. On s'approche lentement de José, on apprécie sa présence et, étrangement, elle reçoit des merci à profusion. Puis un midi, Karen vient vers elle. « José, j'ai donné ton nom à la coach de handball, elle cherche désespérément une gardienne et pour protéger les buts, tu es la candidate parfaite. Je t'ai vu au gymnase, seule avec ton ballon. » A continué Karen. « Je t'ai longuement observé. Tes réflexes sont impressionnants. Tu dois accepter ce poste. » C'est ainsi que, malgré la nervosité, José a intégré ce cercle de sœurs pour la première fois de sa vie. Elle a reçu des accolades. Elle a entendu ce mot qu'elle n'attendait plus. Bravo. C'est fascinant. Un jeu d'enfance anodin né pour tromper l'ennui et la solitude est devenu la clé de sa liberté. Ce ballon lui a permis de briser les barreaux d'une cage qu'on lui avait imposée. José Bellemare est devenue une leader. Et elle habite ce nouveau rôle avec fierté. À 15 ans, elle était comblée. C'est avec beaucoup d'émotion que je vous présente la chanson « Petite guerrière solitaire ». On se retrouve mercredi prochain pour l'épisode 4. La peur de briller. Bonne semaine à tous. Son visage est peint pour me voir. L'idiotie pour étiquette, le silence pour miroir. Une rumeur d'adulte comme une ombre au tableau. Je n'avais pour empire qu'un ballon, un écho. Seul contre l'école, seul dans mon quartier. J'apprenais l'esquive pour ne pas m'effacer. Ce cuir était l'ami qui ne jugeait jamais. Entre mes mains d'enfant, il savait où j'allais. À force de le tenir, de le garder vers moi, mes réflexes ont grandi, ont dicté leur propre loi. L'invisible s'armait dans le froid du gymnase, prête à briser le verre, prête à changer de phase. Au lieu de pleurer, j'ai capté la tempête.
repose, une main qui s'avance. On cherche une gardienne, c'est ma seule chance. Je suis entrée tremblante dans ce cercle de sœurs, moi qui ne connaissais que l'exil et la peur. Mais sous les gants de cuir, le miracle a chanté, leur chaleur de coéquipière m'a enfin libérée. Dans l'œil des adversaires, je lisais leur stupeur, celle qu'elles ignoraient leur faisait soudain peur. Chaque arrêt était un cri, chaque envol une victoire. Je n'étais plus la cible, je changeais mon histoire. Au lieu de pleurer, j'ai capté la tempête. Au lieu de crier, j'ai relevé la tête. L'invisible est debout, invincible et sereine. Hier petite guerrière solitaire, aujourd'hui votre reine. 450 regards, maintenant il voit la reine. Il voit la reine.